Kaka, kaka, kaka. Langsung gabung ke sana dulu e. Jang pisah. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.